Suurepärane, Karl-Gert, võitsid äsja Saksa teist numbrit, teine game 24-22. Kuidas võtad mängu kokku? Mäng oli väga kiire füüsiliselt ka ja igat moodi raske, kuna tegemist on väga hea mängijaga. Ja mis tõi võidu? Võidu võib-olla tõigi see, et ma kannatasin rohkem kui tema ja mul suhtus treeneritega väljakul oli hea ja mänguplaan oli õige, mis tõi siis võidu. Kas siis võibki öelda, et tänu treeneritega pandud plaanile võitsid mängu või siis olid ise ka vastasest kõvasti üle? Vastasest ma kindlasti kõvasti üle ei olnud ja treenerite abi oli nagu väga suur selles mängus, et ilma nendeta oleks nagu olnud raske, et nemad hoidsid mind nagu elus terve mängus. Ma olin teine game, olin taga hästi pikalt ja suutsin siis lõpus kokku võtta ennast. Nüüd oled saanud juba kolm väga head võitu järjest. Kas tunned, et oled elu parimas vormis ja hooaja eelsetest kõvadest trennidest on olnud kasu? Kindlasti on treeningutest on väga palju kasu, et ei väsi nii kiiresti väljakutel ära ja närv on ka külmem ja võib-olla on tõesti elu parim vorm praegu. Homme ootab ees väga raske mäng prantslasega Popoviga. Mis sa arvad sellest kohtumisest? No, temaga on üpris pinge vaba mäng, sellepärast tead, et vastane on mitu levelit tugevam kui mina. Tuleb lihtsalt parim anda ja vaadata, kuidas läheb. Aga aitäh suurepärase mängu eest ja edu homseks! Aitäh!